Jedziesz, Milka. Kurde, trzeba to TV przyciszyć. A później z biegiem czasu, jak już skacze się te zimowe... No dawaj, Milka. Gdzie jest Milka? Ojej. Wrzuciła ją tu. O. No. Milka, tu ci wyleciało. Brawo. Au. Wylatywały kostki? Tam w środku są... Oj. Nie widać. Ale tam są kostki. Jedziesz, Milka. Dawaj. Tutaj. Tu. Milka. Milka. Tu. Brawo. Dawaj. No, pchaj. Pchaj, ładnie ci szło, no. No, pięknie. Pięknie, żeś łapką zrobiła. No tam, tam, tam. Oj, Milka, gdzie ty idziesz z tym? Tu chodź. Tu. Tu. O, no dobrze robisz. Dobrze, Milka, pięknie tymi łapkami. Świetnie. No, mądra psina moja. No, tylko musisz wyciągnąć. Czemu nie chce wylecieć? Kurczę. Jedna kostka jest za duża, tak? Milka, wąchaj, wąchaj. Oj. Tu. Tu, Milka. Tu się spójrz. Okej. Dawaj, Milka. No jedziesz. No. Świetnie, psina. Dawaj łapką, łapką właśnie tak. No. Dobrze ci idzie, no. Jeszcze troszkę i zaraz ci wyleci. No, Milka, dawaj. O, no, weź to do buzi najlepiej. Całą piłeczkę. Weź do buzi. O, wyleciało, no widzisz, brawo. Brawo. Dawaj. To wygląda jak cytryna. Co ty robisz tam? Nagrywam jak Milka się z tym bawi. Czekam aż mi w matmie pomożesz. Milka! Kasia znowu to tam wrzuciła, no. Uwaga. No dobrze ci idzie, Milka, świetnie. O, właśnie tak. Dawaj. No, Milka. Chodź. Idziemy tam, w tamtym kierunku. Proszę. Tędy. Tutaj musisz się z tym uporać. No. Dawaj. O. O, brawo.
brawo, wyleciała kosteczka. A teraz z punktu widzenia piłki, dawaj Milka, baw się tym. Tu ma piłka oczy. No, tu się piłka trzęsie to. Dawaj. Milcia. I no dawaj. No dawaj, musisz to tak łapką podnieść właśnie. Dawaj, dawaj. No Milka, spadnie ci to gdzieś. Dawaj. O, wyleciało, widzisz? A gdzie żeś to wrzuciła? No, zjadłeś wszystkie kostki. No, gratulacje, psina. Brawo. Kupię ci więcej tych kostek, dobrze? Kupię? Kupię ci kostki? Kupię ci kostki. Masz tam jeszcze jakieś, ale nie będziemy dawać wszystkich na raz. Dobre są? No to. Wieczora, psina. Milka.